Meih mangc daaih yie jangx meih mbuo keix zaangc, mv keix zaangc fai mienv waac. Hangx Iu-Mienh ninh dorng nzung mv keix zaangc fai mienv waac. Yie ganh zeiz mv bungx meih mbuo. Yie gorngv zeiz mv bungx meih mbuo. Haaix dauh mbunv korv oc naamh ih dauh. O, korv oc naamh ih dauh. Dauh, haaix dauh, haaix dauh korv mbunv, korv oc naamh, naamh yietc dauh, yietc dauh naaiv dienh faix ziec ninh sai-gorx hoc. Ih dauh naaiv dienh sai ziec ninh, naaiv dienh faix, faix ziec ninh sai-gorx, sai-gorx hoc. Korv, yie gorngv zeiz bun meih mbuo haaix dauh mbunv korv oc naamh ih dauh faix ziec, faix ziec ninh sai-gorx hoc. Yie ganh zeiz bun meih mbuo buoz, báo cáo meih mbuo haaix dauh mbunv korv, korv 就是瓢，瓢就是 spoon, spoon, a big spoon, spoon，这就是糖壶的壶子，就是这个瓢的瓢，一口就是瓢。Oc naamh 冷水，水冷的冷水，一道 faix, faix 节， faix 节，这个节，faix 就是细，节就是过，这个就是表示一个这个最高级，就是最小的。Faix 节呢，faix 节呢，就是 smallest, smallest faix 节呢。小，牛，牛娘，牛娘，最小的 faix 节呢，赛过，火，火。 观众，观众，korv, a big spoon，就是一个瓢。他用这糖壶的壶子，korv, korv oc naamh。Yie ziangh zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korv Oc, naaiv ih dauh faix jiex nyei sai-gorx hoc.